Чугдар ылла чуораан аһылынна киэҥ аан оскуолабыт дорообо, учуталбыт дорообо диэн бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнүн сахалыыбыт. Оннук. Саҥа ыйга үктэннибит. Айта кырдьык олох оскуолаҕа санаан кэллим буола мин эмиэ бүгүҥҥү сырдык үтүөкэн көмүс күһүҥҥү саҥа ый үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Араҥас көбүөрү тэлгэтэн өссө биир кырдьык көмүс күһүҥҥү саҥа саймаархай ый уонна күн үүннэ. Дьэ маанылаах айылҕа маанылаан турар кэмэ биһиэхэ араас өҥ силбиһэн дьэ күндү байанайдаах ыйбыт дьэ туолла. Оннук. Баҕа санааларгыт, ыра санааларгыт уонна бу бу ыйга, бу нэдиэлэҕэ бэлиэтиир сылгыт соруккут барыта олоххо киирэригэр ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Дьэ бу нэдиэлэ бу биэриибит бу күн устата олус диэн туһалаах уонна интэриэһинэй буолуоҕа диэн эрэннэрэбит. Ол курдук дьэ үрдүк үөрэх кыһатыгар билигин оттон туттарсыы хайдаҕый, төһө элбэх устудьуон киирдэй, төһө долгуйа сылдьалларый, ханнык саҥа хаапыдыралар баалларый, ону барытын бүгүн биһиги хайаан даҕаны билиэхпит. Бастакы класстар бүгүн дьэ долгуйан туран оскуолаларыгар саҥардыы үктэнэн бу киэҥ аартыкка оскуолаҕа үөрэххэ бүгүн үктэнэр кэмнэрэ буолар. Дьэ төһөрө долгуйа сылдьаллар? Оннук булаа төрөппүттэр, оҕолор били мунан тэнэн ыкса билин улах сарсыардааҥыттан били сүүрүү сүпсүлгэни буолааччы дии. Дьиэ иһигэр араас хосторунан сүүрэ сылдьаҥҥын таҥнаҕын, кэлэҕин бараҕын уонна бэйэлэрин саха улахан баҕайы бартыбыалларын сүкпүтүнэн оскуола диэки айанныыллар. Онтон быйыл дистанционнай үөрэх буоларын инниттэн бу дьэ бастакы кластерга оттон үөрүүлээх линейкалара буолар. Ол гынан баран атын кластерга дьэ бу кэм бу сылга балаҕан ыйын бастакы күнэ арый даҕаны ураты оҕус буолар. Биһиги батсааппыт ситимин төлөпүөнэ 894 279 22 62 алара тахсар нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин уонна бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бичик кинигэ кыһатыттан кинигэ набордарын оонньотуохпут. Хас эмэ кинигэ бар дии. Түөрт кинигэттэн турар набор оонньотуохпут. Дьэ, кырачаан оҕолоох төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр баһаалыста бүгүҥҥү биһиги оонньуубутугар кыттарын олус интэриэһинэй буолуоҕа. Дьэ, онон бүгүн сарсыарда туманынан сууланан эмиэ күммүт дьылбыт ураты буолан биэрдэ. Оннук мин түннүгэр арыйбытым хайдах-хайдах буолла бу туох буруобут эмиэ кэлбит туу манна хойуу буолбут туу мин ыксаан тахсыбытым олох Дьэ, бу кэмтэн ыла биһиги айылҕа араас дьиктитин бартын уларыйыытын көрөбүт. Бу кэм балаҕан ыйа оннук буолааччы дии. Көмүс күһүн мин саамай сөбүлүүр кэмим. Онон бу балаҕан ыйын ортотугар диэри били сылаас түүнүн олох сулустар бу баардыы көстөллөр хабыс хараҥаҕа. Онон дьэттон киһи киһи эрэ иэйиитэ уһуктар, киһи эрэ олоруох, туруох санаата кэлэр. Онон барыгытыгар дьэ доҕоттор туруҥ, сэргэхсийиҥ, үтүө асыарынан дэһэр кэммит үүнэн кэлбитинэн эҕэрдэ! Билигин халлаан тургун истиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9-11 градус сылаас, күнүһүн 18 20 градус, илин эҥэр 9-12, күнүһүн 16 20 градус сылаас. Соҕур улуустарга бүгүн сарсыарда алтаҕа 8 градус эһип буоллаҕына, күнүһүн 16-17 буолуоҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 8-10, күнүс 18, 19 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан 7-11, күнүһүн 16-17, арҕаа улуустарга 8-10, күнүс 17, 20 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар температурабыт 4-7, күнүһүн 4-11, Дьааҥыга 2-8, оттон күнүһүн 5-14 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулар гаастар улуустарга 3-9, күнүһүн 9-12, Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5-6 градус сыла, салгын баттааһына 704 7 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 метргэ диэри түргэннээх тыаллаах диэн иһитиннэрэллэр. Уонна күнүскү температура 18 сүрбэ градус сылаас буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Биһиги дойдубут күһүнэ дьэ бу ыйтан салҕанар, биһиги олохпут түбүгэ бу кэмтэн ыла салҕанар. Дьэ бу саҥа ыйбытын алгыһынан көрсүөххэйиҥ. Нүһэр тыллаах сүдү бэйэлээх, тоҕус мутукка уйалаах, тоҕус чуолҕан харахтаах, куулаттарар төрдө буолбут үөрэх төрүттээх, биир биэриилээх айары анааччы, тутары туһаайааччы, сөллүбэт-өһүллүбэт сүдү андардаах улуу суорун тойон эһэбит. Бэттэх көрөн мичик. Дом. Үтүө сарсыарданан аламай күнүнэн күндү биһиги тапталлаах, эрэллээх көрөөччүлэрбит биһиги биэрибит салҕанан барар. Бу түгэҥҥэ үгэскэ кулбут дьэ сонуннарбыт, сойбот сонуннар дьэ туох ханнык сонуннар бу күн бэҕэһээ уонна бу бүгүн буоллуларый. Саха сирин бары оскуолаларын рециркулятордарынан хааччыйдылар. Ол курдук Ил Дархан Айсен Николаев бу биһиги каналбытыгар быһа эпииргэ иннин диэки диэн биэрии кэмигэр республика бары оскуолалара бэлэмнэр диэн тиэрдэр. Дьокуускай куоракка уонна 15 улууска хайыы үйэ тиэрдиллэн таҥылла сылдьаллар, атыттарга үөрэх саҕаланыан иннинэ туруоруохтара диэн бигэргэттэ. Биллэн турар, коронавирус пандемията намыраан эрэр, ол да буоллар үөрэх дьыла саҕаламмытын кэнниттэн толору класстардаах оскуолаларга ыарахаттар үөскүөхтэрин сөп диэн куттанабыт. Салгын ыраастыыр рециркулятордар маны быһаарарга күүс-көмө буолуохтара диэн сырдатар. Күн бэҕэһээ сонуннарга көрбүппэр оттон Павловскай, Покровскай оскуолатыгар били маннык ыраахтан көрдөрөр температураны көрдөрөр аппараты туруорбуттар этэ. Билигин оттон оскуолаларга оннук эмиэ Олоратар хас да хону хабарда? Хас да киһини ыраахтан маннык холобура температурата үрдүк киһини кыһылынан көрдөрөр, онтон норма буоллаҕына кини күөҕүнэн көрдөрөр эбит. Дьэ оскуолаларга бу маннык көрүҥү оттон киллэрэллэрэ буолуо сыыйа баайа. Онтон оттук сезона дьэ бу кэмтэн ыла саҕаланар. Арктика 13 улууһугар барытыгар оттук сезона саҕаланна диэн биллэрэллэр. Ааспыт өрөбүллэргэ сылааһы Дьааҥы, Эбээн Бытантай, Эдьигээн улуустарыгар биэрдилэр диэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбата иһитиннэрэр. Дьокуускайга үөрэх тэрилтэлэригэр итиини балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биэриэхтэрэ, олорор дьиэлэргэ балаҕан ыйын сэттис күнүгэр, атын улуустарга сылаас балаҕан ыйын бастакы декадатыгар киириэҕэ. Кыстык оттук аҕуһун бырыһыан сылай аҕуһун сылай алта бырыһыан сүөккэммит 65 сылай 4 бырыһыан туһааннаах сиригэ тиэрдиллибит алтынньыга диэри 504 6485 тонна оттук тиэллиэхтээх диэн биллэрэллэр. Оттон үөрэх кыһатыгар үөрэх өттүгэр эмиэ сонуннар элбэхтэр. Ол курдук дьэ бу республикаҕа ортон ол үөрэх биир кэлим кампуһа тэриллиэҕэ диэн иһитиннэрии бар. Ил Дархан бу курдук этэн турар. Манна биһиги профессиональнай колледжтарбытын таһарарга уонна Россия үрдүнэн биир бастыҥ биир кэлим кампуһу оҥорор былааннаахпыт диэн эттэ. Бырайыак Россия үөрэҕириигэ министрин уонна кэккэ исписэлиистэригэр өйөбүллэрин ылбыт Ил Дархан бэлиэтээтэ. Инникитин бу бырайыак үрдүк таһымнаах орто анал үөрэхтээһин киинэ буолуон сөп. Бырайыак олоххо киириитэ Дьокуускай куоракка кэккэ эбийиэктэри босхолуурга көмөлөһүөҕэ. Өрөмүөн кэнниттэн олору оскуолаларга биэриэххэ сөп. Бу киин куоратын элбэх үөрэнээччилээх оскуолаларын ноҕуруускаларын аччатыы боппуруоһун быһаарарга төһүү күүс буолар диэн бэлиэтээтэ. Урбаанньыттарга учуот туруоруу булгуччулаах буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьоҕус бизнеска аа-дьуо улахан уларыйыылар киирэн иһэллэр. Дойду үрдүнэн 2021 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн ЕНВД диэн көрүҥ бу нолуок эрэсиимэ сотуллаары турар эбит. Эбии дохуот аахсааччыларга профессиональнай үлэҕэ нолуок киирэн эрэр. ЕНВД биир үксүн атыыһыттарга уонна өҥөнү оҥорооччуга ордук барыстаах диэн этэллэр. Кэлэр сылтан урбаанньыттан урбаанньыттар бука бары УСН-ҥа көһүөхтэрэ диэн этэллэр. Оччотугар учуот туруору постановка учета диэн буолар буоллаҕа дии, булгуччулаах буолар диэн биллэрэллэр. Сөп. Оттон үүнэр биэрибит устата эмиэ хайаан даҕаны сонуннар ити курдук туһалаах сүбэлэр малар хайаан даҕаны баар буолуохтара. Оттон тутатына дьэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитэ биэриитигэр бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэрии буолар буллаҕа дьэ. Ол биэрибитин биллэн турар дьэ үөрэх күн үөрэх уонна билии өй күнүнэн биһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин уонна бу үөрэх дьыл үлэтин хаамыытын туһунан Саха Республикатын үөрэҕи министрэ Михаил Петрович Сивцев скайп нөҥүө кэпсиир, иһитиннэрэр. Үтүө күнүнэн, доруобай түһэ сырда. Үтүө сырдынан бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы күнүнэн дьэ бу оҕолорго, устудьуоннарга, төрөппүттэргэ уонна барыларыгар даҕаны бу күн бэл диэн саамай оттон өйдөнөн хаалар үтүөлээх күн буолар. Дьэ, баһаалыста, үөрэх дьылыгар бэлэм хайдаҕый? Үтүө сырдынан күндү Саха сирин олохтоохторо оҕолорго, төрөппүттэргэ, эбэлэргэ, эһэлэргэ, ону тэҥэ бэйэбэр долгутуулаах күн. Мин бу министр быһыытынан маҥнайгы үөрэҕим сылаһаҕаланар. Онон эмиэ бэйэм эһиги курдук, төрөппүттэр курдук маҥнайгы кылааска барар оҕо курдук долгуйан олоробун. Олус диэн күүтэбин. Вот. Быйыл Сахабыт сиригин үрдүнэн уопсайа 649 оскуола үөрэҕин аһаанын эмиэ хат оҕолорго арыйыаҕа. Бүгүн манныгы кылааска барааччы сүрүн биһиги үөрэнээччилэрбитигэр бу долгутуулаах күнүнэн бэйэм ааппыттан, коллективым аатыттан сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тириэрдэбин. Күндү төрөппүттэр олус диэн долгуйар булуохтаахтар төрөппүттэргэ эмиэ үчүгэй баайтык оҕолоргутун кытары бииргэ буолан үөрэх кыһатын үчүгэйдик баһылаан студеннар эһиги эмиэ быйыл үөрэххит сылын хат саҕалыыргытыгар барыта ситиһиилээх буоллун. Манныгы курска киирээччи студеннар биллэн турар элбэх доҕоттордонуоххут, саҥаны билиэххит, барыта ситиһиилээх буоллун. Сөп, Михаил Петрович, оттон бу сылга дьэ линейкабыт хайдах быһыылаахтык буоларый? Ону көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сэгэтэн этиэххэ. Хомойуох иһин билигин аан дойду үрдүнэн бу дьаҥ турар, коронавирус диэн. Онон хааччахтааһын баар. Бастатан туран, биһиги быйыл манныгы кылаастарга эрэнэн улахан нэһилиэнньэлээх пууннарга бу линейканы тэрийэбит. Ол эрэн биһиги нэһилиэнньэлээх атын пууннарбытыгар Саха сирин үрдүнэн коронавирус хас дэриэбинэ тарҕанан турар буолбатах. Ханна балаһыанньа санэпид ситуация көҥүллүүрүнэн көрөнтөн линейкалар тэриллиэхтэрэ. Нэһилиэк Саха эрин улахан аҥара кэриэтэ урукку курдук бу үөрүүлээх күнү бэлиэтээри олорор. Дьокуускай куоракка, улахан куораттарга сүрүннээн манныгы класстар бу күнү бэлиэтиэхтэрэ линейка быһыытынан. Онтон үһээлэр уже биһигитин балайда үөрэммит, баһылаабыт онлайн технологиябытын туһаннар бырааһынньыктар олороллор. Дьэ, устудьуоннар уонна оттон орто үөрэх кыһалын кыһатын, бу үрдүк үөрэх кыһатын устудьуоннара быйылгы сылга хайдах үөрэнэллэрэ былааннанарый? Сүрүннээн балаҕан ыйын бастакы күнүттэн университетка эбэтэр колледжка кэлэн бастакы курс студеннара үөрэниэхтэрэ. Үрдүкү курс студеннара сорохтор дистанционно үөрэхтэрин салгыыллар, сорохтор практикаҕа баран биэриэхтэрэ. Онтон дьэ эһиги бу Михаил Петрович балаҕан ыйын бастакы күнүн өйдүүгүт дуо, ханнык оскуолаҕа үөрэммиккитий уонна туох өйдөбүл хаалбытай эһиэхэ? Балаҕан ыйын манныгы күнү мин Лөгөй орто оскуолатын 1987 сыллаахха аанын арыйбытым. Ити Уус Алдаҥҥа баар Кэптиниэн бөһүөлэккэ уопсай хаартыскаҕа түһэрбитин өйдүүбүн олус диэн. Ол кэннэ биһиги дьиэбитигэр баран иһэммит бииргэ үөрэнэр доҕотторбутун кытары бэйэбит детсадпытыгар киирэн воспитателларбытыгар партибиэрбитин көрдөрөн, партибиэрбит иһигэр набор первоклассника диэн баарын кэпсээн, ипсээн үөрүүбүтүн үлэстэн ааспыппыт. Итини чаҕылхайдык өйдүүбүн. Олус үчүгэй хас биирдии киһиэхэ оннук буолуо бу өйдөбүл өйдөбүл хаалан хаалар дьэ туох эрэ түгэн күлүм түгэн. Сөп уонна түмүккэ бэйэн баҕа санаан маҥнайгы кылааска барар чулаан үөрэнээччилэргэ, кырачааннарбытыгар, бары оҕолорго. Кырачаан оҕо дьиэ кэргэҥҥэ аттан хаамай биллэрин биллэрин курдук сынын хас биирдии киһи бэйэтэ оҕотун туһугар олорор. Онтон бастаан туран мин төрөппүттэри бу долгутуулаах күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эһиги оҕолоргут куруук чалкай, үрдүк ситиһиилэринэн эһигини үөрдэ турдуннар. Оҕолор оттон оскуола диэн, билии диэн баар бараммат баай, аны хайаан даҕаны бары үчүгэй баатык учууталларбыт тылын истэн, төрөппүттэрбит тылын истэн, ааҕартан, суоттуттан саҕалаан үөрэҕи баһылаан диэбин баҕа санаабын этэбин. Олус үчүгэй. Михаил Петрович, бу сарсыарда скайп нөҥүө тахса сылдьыбыккар эйиэхэ махтал. Бу үөрэх дьыла барыбытыгар даҕаны оттон кэккэ ситиһиилэри, дьоллоох-соргулаах олоҕу уонна биллэн турар элбэх билиини биэрэргэр баҕарабыт. Махтал. Үтүө күн буоллун эһиэхэ. Махтал. Сөп. Эһиэхэ эмиэ. Күнү көрөөччүлэрбит биэрибитин салгыы ыытабыт. Оттон тутатына биэрибит саҕана бу бичик кинигэ кыһата бүгүн биһиги оонньуубут кыайыылааҕар бириис туруорда. Дьэрэ. Дьэрэ көрүөххэҥ эрэ биир-биир. Бу кыдьык даҕаны оскуолаҕа бараары, бараары сылдьар оҕоҕо, уһуйааҥҥа даҕаны бараары сылдьар оҕоҕо олус туһааннаах кинигэлэр. Өй билии биэрэр буллаҕа дии бу ыыра кэҥиир. Бу холобура сахалыы оҕоҕо аналлаах энциклопедия баар эбит. Иккис кинигэбит Ый кыыһа диэн бу өссө үс тылынан остуоруйа сахалыы, нууччалыы уонна английскай тылынан бу. Арааһынай тылларынан бу туох хайабыттар кинигэ. Уонна бу эмиэ көтөрдөр тустарынан хоһооннор, таабырыннар олус сен оттон эмиэ кырачааннарган алла бу туһалаах. Дьэрэ онтон оонньуубут Оонньуубут тутула хайдаҕый диэн. Оонньуубут тутула ху курдук буолар. Билигин экраҥҥа болҕойон көрүҥ эрэ үс республика биллэр бу республикабытыгар биллэр көстөр дьон оҕо сылдьан түспүт хаартыскалара. Үһүөннэрин бэрээдэк быһыытынан ааттыыгыт. Көрүҥ эрэ баһаалыста. Өйдөөн көрүҥ. Болҕойон көрүҥ. Өссө биирдэ хатылыыбыт. Ааттарын, толору ааттарын уонна бэрээдэгин этэҕит. Дэрэ, үһүөннэрин сөпкө таайбыт биир бастакынан эппит биһиги көрөөччүбүтүгэр, дьэ бу бичик кинигэ кыһатыттан араас эгэлгэ элбэх кинигэ бэлэх быһыттан тиийиэҕэ. Онтон дьэ Петя бастакы кылааска барбыккын өйдүүгүн дуо? Өйдөөн бээ буллаа дьэ. Эн төһө өйдүүгүнүй? Мин өйдөөн бөҕө буллаа дьэ. Эмиэ оттон дьэ бу олох улааппыт курдук санаммытым. Дьэ туох эрэ эппиэтинэстээх киһи курдук дьэ оскуола били быртыбыалын буолбакка ийэм били маннык баар булааччы дьэ былыргы суумката улахан киһи суумкатын илдьэ барбыппын өйдүүбүн дьэ куттаан тураммын мин бу улахан киһи буоллум диэммин ол быртыбыалы ийэм суумкатын илдьэ барбыппын өйдүүбүн Биһиэхэ була Михаил Ефимович Николаев бастакы дьэ президеммит биһиэхэ хас биирдии оҕоҕо ол киирэр сылга үөрэнээччилэргэ саҥа тэтэрээт, саҥа бартыбыал, дьэ бартын бэлэх ууммутун наһаа үчүгэй өйдүүбүн. Ол даҕаны тэтэрээттэр ааспыкка дойдубар тахха сылдьан балаҕан көрбүтүм ола бааллар эбит. Аны бу бастакы класстарга тон ханаан кэллиҥ. Ханаан кэллим. Оло билин көрүөххайын эрэ уйадыйан билин хаартысканы көрүөххайын эрэ миин булун эрэ доҕоттор. Күндү көрөөччүлэр ханна баарбыный айта эмиэ көрдө эрэ. Дьэ буллум. Ханна баарбыный? Көрдүн да. Бу дьэ Бу үһүс быһылаах. Үһүс үһүс турабын. Хибэккилэрбитин иин көрүн эрэ кырдьык били. Дьиэ таһыгар үүнэр үүннэрбит бу сибэкки дьөрбөтө буолааччы дии. Хаҥастан үһүс турабын. Баҕар километр билбэтэҕэ буолуо, таайбатаҕа буолуо. Менин көрүөххэ. Уларыйбыппын да? Хим биир курдуккун. Хим биир курдуккун да? Хим биир оннук курдуккун. Өп, ото сотору кэминэн айта ыыппыт хаартыскатын эмиэ көрүөхпүт сөп. Онон дьэ бэйэҕит WhatsApp-ка бүгүҥҥү ити оонньуубутугар илдьиттэргитин, хоруйдаргытын ыытыҥ. 894 279 22 62. Салгыы тон сулустарбыт тугу түстүүлэрий бүгүҥҥү балаҕан ыйын бастакы күнүгэр хайдах хирдэтэммит биһи күммүтүн сааһылыыбытый, наардыыбытый ол кыһынан көрүөххэйин гороскобу. Хой бэлэлээхтэр тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, төрөппүттэриҥ, чугас дьонун сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлэлээхтэр интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наада, айар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр. Игирэлэр, толкуйдамматах этиини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Рак бэлиэлээхтэр, саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан сыраа түһүүтүгэр ылларыма, сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ, чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Кыыс бэлиэлээхтэр, туппутуҥ көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма, сыал-сорук чопчу, араас бытархайдарын ааһан иһэн, уларытан иһээр, доруобуйаҕын көрүн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьарыҥ ордук. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион бэлиэлээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Аһыы тохтон дьалты туттунарыҥ ирдэнэр. Охчут бэлиэлээхтэр эйигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтах булан кыыһырсыаххын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны, интэриэһинэйи билиэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрүүлээх сону истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Балыктар, кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга тоҕоостоох күн, ыарырҕатар боппуруоскар хоруй ылыаххын сөп. Ис туруккун бөҕөргөт. Ити курдук сулустар тугу түстүүлэрин чуолаан оттон бу маҥнайгы саҥа ыйга үктэнэн баран киһи болҕомтото өссө күүһүрэр буолуохтаах. Оннук отон киһи бу гороскобунан сирдэтэн дьэ көрөөччүлэр бэйэлэрин күннэрин сааһылаан, наардаан, сөптөөхтүк дьэ күннэрин атааралларын атаарыахтара диэн эрэнэбит. Отон дьэ бу бэҕэһээҥҥи күнтэн саҕалаан биһиги оттон бу бэйэбит саҥа күн биэрибитигэр араас бу күрэхпитигэр балаҕан туттан быр-бааччы олорор күрэххэ хаартыскаларын ыыппыт биһиги көрөөччүлэрбит үлэлэрин түмүгүн диэххэ. Бүтүн республика үрдүнэн көрөр кыахтаахпыт. Дьэ бу хайдахтаах курдук саха ыала бэйэтин дьиэтин таһын тэринэн балаҕан сахалыы бу саханы саха дэппит балаҕаны оҥостон дьэ бу ыал бырбааччы олороруй диэн биһиги көрүөхпүтүн сөп. Бүтүн көрүөҕүҥ баһаалыста. Диэбит Нэһиил ыган таһаар. Күнэр дьылларга хайаан даҕаны балаҕан туттаргытыгар ыҥырабыт. Балаҕан диэбиккэ ылыта балаҕан ыйын бастакы күнэ дьэ тоҕо балаҕан ыйа диэбиттэрэ буолуой? Оттон Сайылыктан көһөн, сайылыктан көһөн, бу сайылыгы түмү сайылык кэмин түмүктээн, дьэ бу күһүҥҥүгэ, кыһыҥҥыга бэлэмнэнии буолар буоллаа дии. Кыстыкка бэлэмнэнии. Дьэ тон бүгүн биһиги хаартыскалары көрдөрө турабыт бэйэбит бастакы бастакы класска үктэммит хаартыскаларбытын көрүөххэйиҥ эрэ бу. Дьэ баһаалыста көрүөххэ Айта Константинова маҥнайгы кылааска киирээри турар бу оскуола таһабылахта. Оскуола хүрбэһүс Бу бартыбыалын бу баара бүтчэ. Хүрбэһүс оскуолаҕа үөрэммитим Дьокуускай куорат бастакы э Хүрбэһүс оскуолатыгар бастакы кылааска онно үктэммитим. Бу дьэ көрүҥ эрэ бу ийэм бартыбыалын тутан ытаан тураммын улахан киһи курдук ону тутан барбыппын өйдүүбүн. Уонна өссө биир хаартысканы көрүөҕүҥ. Голо глобуста үсүү анаан минээн фотосессия буолаахта бу. Анаан минээн бу бастакы күҥҥэ Мин миэхэ түспүт хаартыскам баара дуһуоҕа ду. Көрдүөхпүн наада бит. Кыдьыттаан оттон били Михаил Ефимович Николаев барыларыгар үрүгүзэк, онно иһигэр элбэх мал-хаал оскуолаҕа тэрил били аналлаах мал-хаал биэрэллэрин өйдүүбүн. Сөп, уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ бу маны эмиэ ким эрэ хатылыыра буоллар, бу маны эмиэ ким эрэ олоххо киллэрэрэ буоллар диэн эмиэ баҕа санаалаахпын. Оннук Сөп. Дьонтон бу. Павловскайдааҕы оскуола эмиэ дьэ үлэ-хамнас бу үөрэххэ бэлэмнэнии түгэнэ үгэнэ буолан эмиэ то долгуйа сылдьар буолуохтаахтар. Оннук булла бу сарсыарда аҕыйах бириэмэнэн мүнүүтүнэн оттон линейкалара эмиэ үөрүүлээх түгэн буолуоҕа. Оттон дьэ бу республика үрдүнэн биир ытык кырдьаҕас оскуолалартан тарбахха баттанар оскуолалартан биирдэстэрэ буолар Мэҥэ Хаҥалас Нөрүктэйи оскуолаттан он баһаалыста устууну Дьулус Иванов бэлэмнээбит сюжетын көрөн ааһыҥ. Өрөспүүбүлүкэ үтүөлээх учуутала биэһинтэн тахса сыл үлэлээбит Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолата уратыта диэн техническэй хайысханы уонна черчение предметин дириҥэтэн үөрэтии буолар. Биһи школабыт Василий Николаевич Оконешников аатын сүгэр школа, он политех хайысхалаах школабыт диэн гынан баран, биһиги атын хайысхалаах хайысханы талбыт оҕолорго эмиэ туох биэрэбит, условия тэрийэбит. Араас өттүнэн сайдалларын курдук гына оҕолор. Үчүгэй баайдык кытталлар, World Skills-ка кыттан ситиһиилээхтик кытталлар, Россияҕа тахса сылдьыбыттара, Junior Skills, World Skills олимпиадаларга тэҥэ кытталлар, оннук ситиһиилэрдээхтэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар биһиэхэ икки эдэр специалист үлэлии кэллилэр. Онто эрдэ атын сиргэ үлэлии сылдьыбыт үлэһиттэр именно Саҥа үөрэҕин бүтэрэн кэлбит буолбатах, опыттаах диэххэ наада. Быйыл маҥнайгы кылааска түөрдүн алта оҕо оскуола боруогун атыллаан билии киэҥ эйгэтигэр үктэниэхтэрэ. Быйылгы үөрэх дьыла биһиэхэ бэлиэ даталардаах, ол курдук нэһилиэкпит 300 сыла, оскуолабыт тэриллибитэ 145 сыла, ону таһынан Улуу Кыайыы 75 сылын бу сыл биһиги тэрээһиннээхтик ыытаары бэлэммит, ыытарга бэлэммит. Павловскай орто оскуолатыгар уопсайа 470-тан тахса оҕо үөрэнэр. Пандемияттан сылтаан кулун тутар ыйтан оҕолор оскуолаҕа кэлэ иликтэр. Билигин оскуола 100% оҕолору көрсөргө бэлэм. Биһи бу Өксөкүлээх Өлөксөй Кулаковскай идеятынан үлэлээбиппит ыраатта. Үһүрбэччэ сыл буолла диибин. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар, доҕор буолар, саха бастыҥын кытта самнайдаһар атас буолар дьоннору иитэн таһаарыахтаахпыт диэн атын омуктар, сайдыылаах омуктар араас албастарын барытын баһылааммыт, бэйэбит испитигэр куппутугар иҥэрэммит, аныгы олоххо бэлэмнээх дьону иитэн таһаарыахтаахпыт диэн сыалы-соругу туруорунабыт. Уһун сыл устата бу оскуолаттан элбэх оҕо кынаттанан тахсыбыта. Республика үрдүнэн элбэх үөрэнээччилээх кыһа биир бастыҥнарыгар киирсэр. Джулс Иванов, Арсен Степанов. Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас, Павловскай. Билин бэрт кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биэрэбитин салгыы ыытыахпыт. Долгуйа нуоҕайар уйаҕа, Далбарай даллаҥныыр чыычааҕа, Сиккиэр тыал сэрэнэн сэгэтэн, Сэгэртэй диэн таптыы сипсийэр. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Оскуола бэлэммит уонна өссө айфон сүүйүөхпүтүн сөп. Стань участником розыгрыша от магазина «Азбука». Успей выиграть iPhone и множество призов. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Пожар всегда возникает внезапно, поэтому знать, как действовать, должен каждый. Сообщите по телефону 01 с мобильного 101. Закройте все окна и двери. Соблюдайте спокойствие и не паникуйте. Участки, прилегающие к жилым домам, должны своевременно очищаться от сухой травы, опавших листьев и мусора. Помните, пал сухой травы и порубочных остатков допускается исключительно с соблюдением всех требований и правил противопожарного режима. Помните, пожар легче предупредить, чем потушить. Попробуй продукты на дом с бесплатной доставкой на Сбермаркет.ру. Более 70 любимых товаров по суперцене. Теперь в Якутске. Сбермаркет. Цены ниже, доставка бесплатно. Вниманию родителей! Скоро в школу! Школьная форма от российских производителей по оптовым ценам. Магазин «Виватекс» на Чернышевского, 25. Лето, жара, не хочется идти в магазин. Доставка продуктов Сахакарт доставит вам свежие продукты, овощи, продукцию местных производителей. 75 66 88. Үүммүт үтүө күнүнэн, балаҕан ыйын бастакы күнүнэн дьэ оскуолаҕа тиргиллэн бараары сылдьар бастакы кылаас үөрэнээччилэрин төрөппүттэрин биһиги ититик истиник эҕэрдэлиибит. Онтон саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит биһигини кытта салгыы буолуҥ, өссө интэриэһинэй буолан иһиэҕэ биэриибит. Оннук. Уонна оонньуубутугар көхтөөх кыттыыны ылыҥ, хайаан даҕаны бу биэрибит түһүмүгэр кыайыылааҕы биһиги быһаарыахпыт. Оттон бу түгэҥҥэ билигин сайдар сайын диэн биһиги оттон рубрикабытыгар хэштег нөҥүө ыыппыт хаартыскаларын, сайыҥҥы хаартыскаларын көрөн ааһыаҕыҥ. Арылынан халан күн тыгарытан, таптаһар сүрэхтэргэ ылата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын. Уйдар тулсаҥа долгуҥҥа ыллабыра тылынан угутта сүрэхпиһин. Ити курдук оттон сир астаан бу өссө биир сайыммыт сүүрбэ-сүүрбэ дииллэр дии сорохтор. 2 сүүрбэ сыллааҕы сайыммыт биллибэккэ ааһан хаалла. Дьэ бу сайын оттон хаһааҥҥытааҕар даҕаны ураты буолла. Эмиэ даҕаны көҥүллүк сылдьар курдуккун, онтон эмиэ даҕаны хааччахтаах курдуккун. Ол гынан баран дьиэ кэргэни кытта түмсэр, дьэ биир умнуллубат сайын ааспыта буолуо диэн эрэнэбит. Бэл оттон ити түмүгэ биһиги то көрөөччүлэрбит хаартыскалара буолар булахтара ди бары аймахта аймах уруу дьон түмсэннэр дьиэ кэргэнинэн оҕолорун түмэннэр бары көрсүһэр түгэннэрэ үүммүт. Дьэ, оскуола боруогун атыллаары бүгүн элбэх оҕо, бастакы кылаас оҕото дьэ долгуйан, бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Билигин биһиэхэ скайп нөҥүө ийэтин кытта Злата Захарова тахсар. Кини бүгүҥҥү күн буруйдааҕа диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Кини номно 17 оскуола бастакы кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө сарсыарданан, Злата. Үтүө сарсыарданан Туйаара. Чугдаарар чуораанчыктаахтар, ийэтэ Туйаара. Биһигини көрөр Саха сирин олохтоохторо уонна бастатан туран эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Маннык сайыммыт кылгас буолан уже сентябрьбыт кэллэ да балаҕанбыт. Биһиги эҕэрдэлиибит төрөппүттэри, эбээлэри, оҕолору ким бастакы кылааска барар, кини наһаа долгуйарын билэбин. Бастакы учуутал, бастакы туох диэххэ бастакы табаарыстара да барыларыгар ситиһиини уонна долгуйбатыннар диэн баҕарыахпыт этэ. Злата, эн оскуолаҕа бараргыттан долгуйаҕын дуу? Долгуйар. Долгуйар бөҕө буллаача. Төһөр бэлэмнэмиккитий Туйаара бу дьэ оскуолаҕа барыы хайдах бэлэмнэнии хайдах ааспытай эһиэхэ? Биһиги дьыссааппыт буоллаҕына бэйэтэ ментальнай арифметикаҕа үөрэтэр этэ, ахсааҥҥа, букварга, алфавикка тугу барытын уже эрдэттэн үөрэтэн саҕалаабыттара. Уонна бу ааспыт ыйга биһиги репетиторство нанимайдааммыт эмиэ бэйэбит закрепляйдаатыбыт диэххэ сөп. Билиитин хаҥатан, билигин дьэ оскуолаҕа баран оҕоҕо иһин биир төһүү күүс буолар ээ бу оскуолаҕа баран иннинэ бэлэмнэнээһинэ. Злата ааҕаргын, суоттургун, математика уругун төһө сөбүлүүгүнүй? Уруһуйдуургун. Тугу ордук сөбүлүүгүнүй? Математику. Ээ, математиканы сөбүлүүгүн. Цифралары кытары цифралары хоттургун сөбүлүүгүн. Барытын репетитор хайҕыырынан биһиги второй полугодияҕа ааспыт темаларын уже барбыт үһүбүт, үчүгүйдүк соттуур үһүбүт. Ээ, маладьыастар. Аха, дьэ онтон бу билигин хим биир группа, WhatsApp группа ситимигэр бу дьэ төрөппүттэр, оҕолор эмиэ оттон билсибит буолуохтаахтар. Бу күн бэҕэһээ эһиэхэ репетиция буолбута диэбиккэ, дьэ онтугут хайдах ааста, төһө элбэх оҕону кытта билистэ Злата? Кылааһын оҕолоруттан. Злата пока ото дьыссаатыттан үс оҕо баар. Биир олох кыра эрдэҕиттэн үс сааһыттан доҕордоспут подругата Валерия баар, өссө икки оҕолор. Кыра-кыралаан иһин биир бары төрөппүттэр бэйэ-бэйэбитин билэр буолан, билсэн буолан уже билсиһиннэрэ турабыт. Репетициябыт сыалай икки күн буолбута. Бастакы күн Хаһан этиний пятница күн этэ быһыылаах уонна бу бэһэ генеральнай репетициялаабыппыт. Оҕолор барытын хайдах туралларын, торжественно олох маннык үчүгэй баҕайытык бэлэмнэнэллэр эбит оскуолалар. Наһаа маладьыастар диэхпин баҕарабын. Дистанцияны барытын, конечно же, тутуһа сылдьабын. Ото дьэ хас чаастан бу долгутуулаах линейка буоларый бүгүн эһиэхэ? Бүгүн биһиэхэ 12 чаастан буолар. Ээ, олох эрдэттэн тураҥҥыт, билигин бэлэмнэнэҥҥит, номнуо оҥостон ырааппыккыт. Сөп оннуттан Злата Злата хоһоон үөрэппитэ. Хоһоон этиэн баҕара. Ученица стала я, как и все мои друзья. Будет школа, дом второй, светло-доброй и родной. Ээ, молодец. Кырдьык таануттан биһиги оскуолабыт, үөрэнэр оскуолабыт иккис дьиэбит кэриэтэ буолар буллаа Билигин дьэ өссө саҥа аартыктар, саҥа доҕоттор, саҥа арыйыылар Златаны кэтэһэр буолуохтаахтар. Элбэх доҕоттору, эйиэхэ үөрэххэр ситиһиилэри, учууталлары уонна бэйэҥ араас дьылы кытта билсэр кэмэ буолар буллаҕа дии. Сөп, оннуттан эһиэхэ Элбэҕи иһин, эһиэхэ эмиэ ситиһиилэри. Үгүс көрөөччүлэргэ ситиһиилэри уонна туох баар барыта үчүгэй буоллун. Хөп, эһиги дьиэ кэргэҥҥэ бары үтүөнү баҕарабыт, бырааһынньыгынан, үөрэх, билии күнүнэн. Наһаа үчүгэй. Көрсүөххэ диэри. Златаҕа уонна Злата олус долгуйар, олох кырдьык билигин оттон хаамай эппиэтинэстээх түгэнэ буолаачы. Оннук дьэ линейка буолан билигин эн мин линейкабын өйдүүбүн ээ бу дьэ тоҕуоруһан бары хубуруһан класска киирэрбит онно бile учат в школе учат в школе учат в школе диэн ырыата Гимн кэриэтэ буоллаҕа дии. Киһи барыта татирыаны ыллыыр билэр буолуохтаах. Сөп отон дьэ бу Дьокуускай куоракка уопсайынан республика үрдүнэн араас оскуолалар арыллаллар. Билигин буолана биһиэхэ Дьокуускай куоракка Арктикатааҕы бу аан дойдуга соҕотох оскуола, 190 миэстэлээх оскуола арыллан дьэ бу аанын боруогу, аанын арыйан оҕолору бу үөрэнээччилэри кэтэһэр. Ол туһунан Дьулус Иванов билигин кэлэр устууга сырдатта. Быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа үөрэх кыһата Арктика аан дойдутааҕы оскуолата аанын тэлэччи арыйыаҕа. Саҥа кыһа 220 оҕоҕо анаммыт. Быйыл сайын бу оскуолаҕа туттарсыан баҕалаах 600-тэн тахса оҕоттон сайбылыанньа киирдэ. Биһиги оскуолабыт аан дойду таһымыгар эппиэттиир үөрэҕи биэрэр. Ону тэрийэргэ условия барыта тэрилиннэ. Оҕолор английскай тыл таһынан эбии иккис тылы таллылар. Манна немецкай, французскай, испанскай, корейскай, китайский тыллар киирдилэр. Ону таһынан үөрэх тылын талыыга биһиги оҕолорбут саха тылын төрөөбүт тылларын улахан аҥаардара талла. Инньэ гынан английскай уонна омук тылын тэҥҥэ биһиги оҕолорбут саха тылын үөрэтэр буолаллар. Төрөппүттэрбит, үөрэнээччилэрбит төрөөбүт тылларын харыстаан, сэргээн, үөрэтэргэ быһаарыммыттарыттан биһиги олус үөрэбит. Быйыл бу оскуола сэттис, ахсыс уонна онус кылааска алта уоннуу уопсайа 180 оҕо киирдэ. Мин тыл үөрэҕинэн барыахпын баҕарар буоламмын бу саҥа международнай арктическай оскуола арылларын билэммин тута заявка ыыппытым. Онно гуманитарнай кылааска 15 миэстэҕэ 107 туттарсыбыта. Биһиги математиканы, английскайы уонна профильнай предмеппытын историяны туттарбыппыт. Ол тэҥэ ситиһиилэрбитин көрбүттэрэ уонна түмүккэ собеседование буолбута. Мин барытын ситиһиилээхтик туттараммын, баҕалаах үөрэхпэр киирдим уонна үөрэнэр кэмнэрбин күүтэ сылдьабын. Арктика аан дойдутааҕы оскуолатын тутуу 2016 сыллаахха саҕаламмыта. Тутуу судаарыстыба уонна ВИЗ компания кыттыгас үбүлээһиннэринэн ыытыллынна. Саҥа оскуола киэҥ-куоҥ хостордоох, библиотекалаах, аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир химия, физика, биология уонна информатика предметтэригэр лаборантскайдардаах, хореография саалата, научнай тэрээһиннэри ыытарга анаммыт конференц-саала, бэл, 4К картинканнан хааччыйар кыахтаах туһунан планетарийдаах. Бу оскуолаҕа оҕолор доруобуйалара бөҕөргүүрүгэр улахан болҕомто ууруллубут. Маныаха оскуола спортивнай чааһа сөхтөрөр. Манна спортивный инвентарь, тренерский, душевой итиэннэ анал хосторунан хааччыллыбыт. Маны таһынан бассейн баар. Бу бассейн уутун хаачыстыбатын анал лаборатория хонтуруоллуоҕа. Хааччыллыы өттүнэн саҥа оскуола Уһук Илиҥҥи регионнарыгар бастыҥнара. Үөрэтии, үөрэҕи тэрийии ньымата аан дойду ирдэбилигэр эппиэттиир гына хара тэриллиэҕиттэн олохтоммут. Манна талыллан үлэлии киирбит учууталларга сүрүн ирдэбилэ Англия тылынан холкутук саҥарыы, бэйэ предметин омук тылынан үөрэтии буолбут. Бэлиэтээн эттэххэ, быйылгы үөрэх дьыла республика бары оскуолаларыгар уратытык тэриллиэҕэ. Биһиги республикабытыгар олохтоох миэстэтигэр оройуоннарга бу кэлбит ыарыы хайдах балаһыанньалаах буоларыттан тутулуктаах. Манна Роспотребнадзор көҥүлэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн. Онон бу хааччахтааһын кэмигэр бу оройуон эбэтэр бу нэһилиэк хабыллар буоллаҕына, манна дистанционнай технологияны туһаныллан оҕону детсадка ылыы эмиэ ыытыллыахтаах диэн. Онтон бу хааччахтааһын суох буолбут буоллаҕына, барыта очнай, традиционнай биһиги үлэбитигэр төннөбүт. Ол курдук детсадтар уонна оскуолалар бэйэлэрин үлэлэрин саҕалыахтаахтар. Манна сөп түбэһиннэрин Саха Республикатын үөрэҕирдиин уонна наукатын министерствота биэс модельгэ олоҕуран араас көрүҥү үөрэҕи тэрийии моделлэрин оҥорбуппут. Быйыл оскуола боруогун аан бастаан хүрбэ биир тыһыынча оҕо атыллыаҕа. Саҥа үөрэх дьылын арыйар тэрээһиннэр коронавирус бэлиэтэммэтэх 339 нэһилиэнньэлээх пууннары оскуолаларыгар үгэс быһыытынан ыытыллыаҕа. Уоннааҕыларга эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн тэрийиэхтэрэ. Дьулус Иванов, Андрей Рукавишников. Саҥа күн, Дьокуускай. Биэрибит саҕанатын аһарбытын курдук дьэ үрдүк үөрэх кыһалара туттарсыы кэмэ тэҥҥэ түмүктэннэ диэххэ наада, оттон сорох кинилэргэ седан тута тураллар эбит. Оттон дьэ бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэх дьылыгар төһө бэлэмий, төһө устудьуон быйыл бу университекка туттарыстай киирдэ ону барытын биһиги билигин скайп нөҥүө дьоруойбутуттан билиэхпит. Ол курдук биһиэхэ бастакы категориялаах киин тутар хамыһыйатын үөрэхтээһин методическай үлэтин специалиһа Петр Петрович Кычкин сибээскэ тахсар. Петр, үтүө хасырынан дорообо. Үтүө хасырынан, дьэ бу устудьуоннарга эмиэ бүгүҥҥү күн эмиэ долгутуулаах буолара буолуо. Дьэ төһө бэлэмий бу ХИФУ, Хотугулуу-Илиҥҥи биһиги сүрүннүүр университеппыт устудьуоннары көрсөөрү төһө бэлэмий? Бастатан туран барыгытын Билии күнүн эҕэрдэлиибин уонна үөрэх саҥа дьыла саҕаламмытынан. Билэргэ курдук, быйыл пандемия сыл пандемияттан сылтаан приемнай компания барыта дистанционнай формакка көстө. Онон ол онон көрбөккө даҕаны биһиги Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт бэлэм этэ. Уонна бэҕэһээ бу приемный компаниябыт этэҥҥэ түмүктээтибит. Бүгүҥҥү күнтэн сылтан, бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан устудьуоннар бастакы курстар традиционный үөрэнэр буолуохтара. Ол гынан баран сорох занятиелара туох дистанционный технология көмөтүн эмиэ ааһар буолуоҕа. Сеп отон улахан курс устудьуоннара бэйэлэрэ эмиэ онлайн хитимин нөҥүө үөрэнэллэр буллаа дии? Аха, үрдүк улахан курстар уже билигин бу былаҕын ыйын 15 күнүгэр диэри дистанционный үөрэнэр буолуохтара. Ол кэнниттэн көрүөхпүт. Бу республика хайдах ситуацияттан. Онтон уопсайга киирии бу дьэ бастакы куурус устудьуоннара билигин уопсайтан олорон үөрэниэхтэрин сөп дуу? Эбэтэр кинилэр хайдаҕай Аймахтарыгар, анал дьиэлэргэ. Хайдаҕай ол вопрос? Билигин оттон бу уопсайга киирэ отон заселениеҕа докумуон уже хомуйа турулар. Онон бу мин билэрбинэн бу балаҕан ыйын 90 күнүгэр уже приказ тахсыаҕа бу заселение киэнэ. А так билигин хомолтотын общежитиеҕа уопсайга киллэрбэттэр пока. Ээ, сөп. Оттон инникитин арый бу пандемиянан сибээстээн хааччах уһуллар түгэнигэр тутатына киирэллэр буллаҕа дии. Оттон дьэ төһөлбөх устудьуон оҕо билигин үөрэнэргэ бэлэммий, бакылтыаттар эмиэ оттон үлэлэрэ хаҕаланар бөҕө буллаҕа дии. Бүгүн оттон бастакы кинилэргэ үөрэх күнэ. Аха, бүгүҥҥүттэн Хотугу федеральный университет полностью үлэтигэр уже турунна. Эппитин курдук бастаан традиционно биһиги вот түөрт тыһыынча икки сүүстэн тахса первокурсне быйыл ыллыбыт. Кинилэр традиционно саҕалбыттара. Оттон бу туох диэххэ сөбүй? Туох баҕар уларыйыылар бааллара буолуо бу университеппытыгар ханнык саҥа үөрэхтэр да баар бааллара буолуо? Аха, так, быйыл биһиги университеппытыгар уопсайынан почти 4 тыһыынча бюджетный место көрүллүбүтэ. Ону биһи барытын саптыбыт. Ол, ол 4 тыһыынча бюджетный местеттэн эмиэ хас даҕаны саҥа специальностар бааллар. Холобура, автодорожный факультекка специалитет аһыллыбыта. Орто анал үөрэххэ медицинскэй институтка быйыл аан бастакы набор буолла, сельское дело диэн специальностька. Онтон да атын туохтар эмиэ хайысхалар бааллар. Ото бу билигин кэмҥэ төһө билин учуолай таха актуальнай уонна табыгастаах буолар буллаҕа дии. Оттон чулан ханнык идэни баһылаары бу абитуриеннар быйыл туттарысылары? Ханнык факультекка туттарсыы Ордук элбэх көрдөрүүнү. Так, хас сыл аайы биһиэхэ саамай үрдүк конкурс уонна популярное направление это медицинский институт, ол аата медицинскэй специальностар, особенно лечебное дело диэн. Уонна юридический факультет, финансово-экономический институт, учуутал хайысхалара, холобур биһиэхэ учуутал хайысхалара элбэх институт факультеттар бытыар баар. Уонна чэ быйыл билэргит курдук элбэх оҕо ИГЭни, син элбэх оҕо ИГЭни туттарбакка орто анал үөрэххэ бараары решение ылла. Онон биһиэхэ бу орто үөрэххэ быйыл ынырык улахан конкурс буолла көрүннэ диэх. Онтон холобура оҕолор билим араас научнай конференцияларга эн кытталлар дии устудьуоннар. Ол игин бу билиҥҥи аха Аха. Бу үөрэх саҕаланыыта игин оннук былааннанар дуу? Оннук туохпут эмиэ бу пандемияттан сылтаан мин билэрбинэн буолуоҕа. Инэн гынан баран традиционно буолбакка дистанционно. Сөп. Петр Петрович, дьэ бу сарсыарда биһиэхэ устудьуоннар үөрэхтэрин туһунан сырдаппыккар, дьэ бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт биһиэхэ хаһан баҕарар бу устудьуоннары көрсөр, онуттан сылтан сыл аайы бэйэтин түмүлүгэр, бэйэтин дьиэтигэр устудьуоннары үөрэ-көтө көрсөр. Эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махталы кытары көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөп. Биһигиттэн оонньуубутун өссө төгүл хатылыыбыт, биллэрэбит. Бу тутан турар кинигэлэрбитин дьэ Бичик кинигэ кыһата кинигэлэрин, бэрт дьэрэкээн дьүһүннээх оҕолорго аналлаах кинигэлэрин ким ылар эбитий, ким оҕотугар бэлэх быһыытынан бүгүҥҥү балаҕан ыйын бастакы күнүгэр билии күнүгэр бэлэх уунар эбитий. Ону барытын биһиги сотору кэминэн хайаан даҕаны биэрэбит түмүгэр быһаарыахпыт. Билигин баһаалыста болҕойон экраҥҥа көрүөҕүҥ. Оонньуубут тутула сүрдээх боростуой, уонна судургу. Биллэр-көстөр дьону оҕо сылдьан түспүт хаартыскаларын эһиги кимнээҕин таайыахтааххыт. Баһаалыста көрүҥ, толкуйдааҥ. Үс киһи. Сөп. Өссө биирдэ көрдөрөбүт. Баһаалыста көрүҥ. Уонна WhatsApp-ка бэйэҕит хоруйдаргытын ыытыаххытын сөп. 894 279 22 62 диэн түлүпүөммүт нүөмэригэр. Мин бу дьэ кыыс оҕо бу кубаар тутан турар кыыс оҕону биллим уонна аҕатын билбэт эбиппин ким кимнээх буолалларын. Сөп. Отон эппиэттэр киирбиттэр. Холобура ким диэбиттэрий? Ил Дархаммыт диэбиттэр. Айсен Сергеевич диэбиттэр. Георгий Белоусов диэн эппиэт киирбит. Василий Еремеев диэбиттэр. Екатерина Егорова диэбиттэр. Кинилэр буолбаттах. Олорон атыттар. Сөп өссө болҕойон көрөр олорор биһиги көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны кыттыһаарын диэн ыҥырабыт. Дьэ, оттон бу сайыммытыгар элбэх киһи уһанар, тугар эбээтигэр саҥаны арыйар кэмэ буолбута буолуо. Дьэ, сайдар сайын диэн хэштегынан биһиэхэ араас хаартыскалары барытын ыыталлар. Дьэ, билигин ыытар хаартыскалара сүрүннээн дьэ бу сир астааһына, от түмүгэ уонна оттон кыһыҥҥыга кыстыкка бэлэмнэнии кэмэ хаартыскаларын ыыталлар. Ону болҕойон көрүөххэ. Саҕаланна куйаас кэм ырыата, кутулунна дьэдьэҥкир ыпыра салгыҥа. Арылына халан күн тыгарыттан, таптаһар сүрэхтэргэ ыллата көх сайын тыына. Күнү көрсөр ыччат тэптиин сүрэҕэр, алытах таптал тыла, умнуллубат дьикти түгэн, сиртэн тэйэн көтүн бары үҥкүүлэн, мүлдьү тутуман бу сайын сэргэх тэптимин, бүтүмэ бу сайын, уйдар дуу саҥа долгуҥҥа, ыллабыра тылынан, угутта сүрэхпин. Ото мин айтата ите итехун барабын. Бу холобура эн төрөөбүт ыйын ханнык этэй? Мени бэс ыйа. Бэс ыйа. Бэс ыйыгар төрөөбүт дьон хайдахтарый? Эн холобура ону интириһиргээбитин ду? Интириһиргээн бөҕө булаа. Дьиһин биир ханнык баҕарар киһи бу төрөөбүт ыйын күнүн хаһан баҕарар хайдах эбиппиний диэн били халайтаран Гороскобун эмиэ дьэ. көрөр. Көрөр. Онон Төһө сөп түбэһэр курдугу холобура сөп түбэһэр ха. Мени холор бэс ыйыгар бу төрөөбүттэр сытыары сымнаҕас дьоннор диэбиттэр этэ, өйдөөх дьоннор диэбиттэр этэ. Онон дьону бу бэйэтэ түмэр эмиэ истиҥ элбэх доҕоттордоох диэн этэ. Отон дьэ бу балаҕан ыйбытыгар күн сирин көрбүт уонна оттон көрөр кырачааннар дьэ хайдах дьон-сэргэ бу эбиттэри эбиттэри ол курдук дьэ кэрэ аҥардар бу ыйга төрөөбүттэр олус кыраһыабай кыргыттар буолаллар, ис киирбэх буолаллар, уонна сытыары сымнаҕас майгылаахтар, нарыннар, намчылар уонна олус диэн бэриниилээхтэр, эрэллээхтэр, кыбыстаҥнаҥ соҕус буолаллар, олус үчүгэй хаһаайкалар уонна үтүө майгылаах ийэлэр. Ээ, онтон эр дьоннор бу ыйга төрөөбүттэр барытыгар бэрээдэги сөбүлүүллэр эбит, барыта чуолкай уонна судургу буоларын ордороллор, олус эрэллээх уонна кэрэ аҥардарга нарын истиҥ сыһыаннаахтар эбит диэн бэлиэтиллэр. Оҕотун майгылаах оҕотун бэйэтэ олус уопсайынан хөбүлүүр, истиҥ майгылаах, ону дьону кытта түргэнник уопсай тылы булар, олус үчүгэй аҕа эрэллээх кэргэн буолаллар эбит. Балаҕан ыйыгар төрөөбүттэр. Балаҕан ыйыгар төрөөбүттэр ханнык эрэ кэмҥэ кыыс буолар этэ да? Гороскоба. Кыыс уонна ыйааһын. Аха, Икки ардынан. Аха, ый ортотуттан хаҕалаан быһылаах. Аха, сеп онтон? Оҕолорго Оҕолорго? Ол курдук дьэ биһиги кырачааннарбыт бу ыйга төрөөбүт оҕолор олус диэн тулуурдаах буолаллар эбит, эппиттэрин толорон иһэллэр, уларыйыыны сөбүлээбэттэр, барыта судургу чуолкай буоларын ордороллор эбит. Төрөппүттэриттэн олус элбэх тапталы, көмөнү, болҕомну, болҕомтону ирдииллэр эбит. Сөп отон мин билэрбинэн балаҕан ыйыгар төрөөбүт эр дьон бу кыыс бэлиэлээх дьоннор үрдүк ордук үрдүк дуоһунаска үлэлиир дьоннор буолаллар диэн эмиэ биир чахчы баар. Ол бэйэлэри талаһалларыттан буолуо дуу эбэтэр Отон ким билэр хайдах эбитэ буолла үксүн ити тойоттор, үрдүк дуоһунастаах дьоннор бары үксүн балаҕан ыйыгар төрөөбүттэр эбит. Интэриэһинэй дии. Сөп. Онон дьэ биһиги көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Бэйэҕит төрөөбүт күҥҥүтүгэр, ыйгытыгар характергыт төһө сөп түбэһэрий? Онутан эрдэттэн үөрэппит эбит буоллаххытына бэйэҕит майгыгыт туһунан эмиэ кылгастык кэпсиэххитин сөп. Биһиэхэ то сарсыардааҥҥы эҕэрдэ бөҕөтө кэлэр, ону кылгастык бириэмэ баарына ааҕыахха айыҥ доҕоттор. Тапталлаах сиэннэрбитин Юнонаны, Амелияны бастакы кылааска барбыккытынан эҕэрдэлиибит, үчүгэйдик үөрэниҥ, этэҥҥэ буолуҥ, Амматтан эһэҕит уонна эбэҕит илдьиттэрин ыыталлар. Сөп салгыы көрөбүт. Үтүө сарсыарданан бу күн. Абыйга олорор балтыбытын Елена Алексееваны бүлөйдээх күҥҥүнэн биэһэн сааскынан эҕэрдэлиибит Дьокуускайтан Никулиннар диэн эмиэ бээлэрин истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Үтүө сарсыарданан баргытыгар үөрэх дьыла аһыллыбытынан эҕэрдэлиибит. Доруобай буолун, бар дьоммутун ордук бастакы кылааска барар оҕолоругар, төрөппүттэригэр долгутуулаах күн Галина Петровна Лэгэнтэй Тиитэптэр Төҥүлүттэн илдьиттэрин ыыталлар. Онтон биир биллэр көстөр киһибититтэн бу республикабит биир бастыҥ бэйиэтэ Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Наталья Ивановна Харлампьеваҕа дьэ били билии күнүгэр бэйэтэ күн сирин көрбүт. Онон түгэнинэн туһанаммыт биһиги Наталья Ивановнаны эҕэрдэлиибит. Оннук. Оттон өссө иһитиннэрии киирдэ үтүө сарсыардан Булгунньахтаах орто оскуолатын коллективын бүгүҥҥү Билии күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары бииргэ оҕолорбут тустарыгар үлэлиэххэйиҥ диэн ыҥырабыт диэн Клавдия Степановна эһиги биир дэлээх кыппыһылаах эҕэрдэтин ыыппыт. Үтүө билии күнүнэн диэн эмиэ олус элбэх бу маннык хабааннаах иһитиннэриилэр олус элбэхтэр. Оҕолорбутун Русланы уонна Сашаны бастакы кылааска үктэммиттэринэн эҕэрдэлиибит. Улахан аантан эҕэрдэ тиийдин диэн бу төрөппүттэрэ илдьиттэрин ыыталлар эбит. Кырдьык бүгүн оттон бу WhatsApp ситиминэн төһө кыалларынан оонньуубутугар даҕаны элбэх баай тохтоло суох эппиэттэр киирэ тураллар. Ону ол диэбэккэ оттон болҕойон көрөммүт ити төһө кыалларынан эҕэрдэлэри ааҕа турабыт. Онтон Петя эн хассын бу нэдиэлэҕэ оттон бүгүн бүтэһик эфириҥ буолар бу нэдиэлэҕэ дьэ бэйэҥ туох эрэ улахан сонуннааххын онон көрөөччүлэри кытта үллэһин эрэ. Онтон бу сарсын Таврида диэн улахан музыкальный фестиваль буолар Крым Крымҥа. Онно дьэ сайыҥҥын уһата барар сайыҥҥын уһата биир нэдиэлэҕэ баран эрэбин. Онон дьэ миигин сүтэрээйэххит биир бу бу нэдиэлэ устата эһигини кытары Айтаны кытарытын Михаил Сергеев тахсыаҕа. Онон дьэ хайаан даҕаны Миша олох ох курдук оҥосто сылдьар, олох саҥа күҥҥэ тахсыбатаҕа, биэрини ыыппатаҕа ырааппыт буолан, олох бу түүн утуйбатым диэн миэхэ быһа сырдыбат саптаабыт. Эн бу фестивалын туһунан кылгастык билиһиннэр эрэ туох фестивалей, туох Ону бартын реклама кэннэ кэпсиэм. Билигин ол реклама тахсыаҕа, ол кэнниттэн дьэ олох ханна барарбын бартын эһи билиэххит. Үмүт ити сарсыарданан дьэ балаҕан ыйын бастакы күнүгэр биһиэхэ бу оскуолаҕа барааччыларга өрүү хайдах эрэ сырдык ыраас күн, чаҕылхай күн буолааччы, ардыгар ардаан да ылааччы, араас кэм буолар дии. Араас күн дьыла турааччы. Мин балаҕан ыйыгар бастакы күнүгэр барарбар былыттаах күн этэ, онон өптөг өйдүүбүн били чалбахтан ойо-ойобун били сибэккибин эрэ ханнык сиргэ түһэрбэтэрбин чалбахха түһэрэн ылбатарбын диэн долгуйа хай барбытым. Чэтон бүгүн күнмүт дьылбыт туруга хайдаҕый, ол туһунан билсиэххэ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүһүн температура 18, сүүрбэ градус сылаас. Илин эҥэр 16, сүүрбэ, Соҕуруу сытар улуустарга 16, 17 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18, 19, Өлүөнэ алын тардыытынан 16, 17 градус. Арҕаа сытар улуустарга 17, сүүрбэ, Халыман диһир улуустарыгар 4, 11, Дьааҥга 5, 14 градус. Хотугулуу арҕаа сытар улуустарга 9, 12 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска температурабыт 5-6 градус сылаас этэ. Салгын баттааһына 747 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар хайысхалаах сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн киин улуустарга уонна Улуу Туймаадабыт туоратыгар балай даҕаны сылыйан биэриэҕэ. Күнүскү температура 18 20 градус сылаас буолара күүтүллэр. Үөрэҕи кытта тэҥҥэ оттон эбии үөрэхтээһин хайа баҕар оҕоҕо баар буолуохтаах. Бэҕэһээ күн бэҕэһээ бу оҕо дыбарыһыттан куруһуок хайдах ыытылларый, ханна хайаапка биэрэбитий диэн ыйытыыга хоруйдаабыттара. Бүгүн Юные якутяне диэн эмиэ эбии үөрэхтээһин киинтэн тахсыахтара. Алексей Степанов бу сарсыарда биһиэхэ скайп нөҥүө эмиэ дьэ бу куруһуоктар, эбии үөрэхтээһин туһунан эмиэ сырдатар. Үтүө сарсыарда. Республикатааҕы Юные якутяне киин дириэктэрин солбуйааччы. Дьэ, бу Юные якутяне уопсайынан бу киин туһунан сырдат эрэ. Хаһан тэриллибитэй? Кылгастык этэр буоллахха, биһиги 1968 сылларга тэриллибиппит. Биһиги толору ааппыт Республиканский ресурсный центр Юные якутяне диэн буолан Министерство образования и науки государственной тэрилтэ этэбит. Республикабыт эбии үөрэх хайысхатын үрдүк уонна методическое сопровождение республиканскай мероприятиялары ыытабыт. Ол таһынан бэйэбит эбии үөрэх программатын үөрэтэбит уонна үс оҕолору сынньанар, эмтэнэр, үөрэнэр лааҕырдардаахпыт. Ону курдук биһиги Салдаҥҥа Дүпсэҕэ Дүпсэ нэһилиэгэр технопарктаахпыт уонна Хунтаар улууһугар Кэптэйгэ круглогодичный лааҕырдаахпыт. Онно биһиги директор Васильева Варвара Бертовна билигин онтукайбытын запускайдыы барда. Биһи манна дальше үлэлии хаалбыт. Оннук буллаа. Оттон дьэ хайысхаларгыт элбэхтэр эбит уонна чуолаан өссө ити ханнык сүүрээннэр баалларый, туохха уһуйаҕытый? Аха, то давайте хайдах быйыл үөрэнэрбитин бастаан кэпсиэм. Аха, се быйылгы үөрэх хайдах? Давайте Саха Республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ыйаах баттаабыта. Онон эбии үөрэх очно-заочнай форманнан алтынньы бастакы күнүттэн ытыллар. Ол иннинэ балаҕан ыйын сэттис күнүттэн биһиги дистанционнай үөрэх саҕалыыбыт. Биһиги бэйэбит үөрэх алта хайысхатынан 16 программанан үлэлиибит. Сэттэттэн он аҕыстарыгар саастаахтарыгар оҕолорго набордуубут. Ол курдук английский язык, китайский язык, уопсайынан омук тылларын үөрэтэбит, удивительная Якутия, робототехника, мультипликация вокал уонна аныгы үөрэхтэргэ 3D-моделирование курдук, программирование, уонна, конечно, спортивное уонна экологическое направлениелары унвахабыт эмиэ айнара дьыбыт. Хастыы оҕо баар булааччыный биир куруһуокка? Хастыы оҕону Биир кружокка биһиэхэ примерно 15 оҕо булар. 15-тен хүлбаат примерно. Уопсайа биһиэхэ примерно тыһыынча оҕо буолар. Ханнык хайысхаларынан оҕолору бу үөрэтэҕитий? Тобу эппитим курдук биһиги омук тылларын үөрэтэбит. Аныгы робототехника, мультипликация диэннэри, ол үрдүнэн вокал, спортивное ориентирование диэн баар. Экология биһи ыалай биэс хайысхалаахпыт, туризмы хайыыбыт, онно аныгылар программирование, 3D-моделирование эмиэ бааллар. Ото дьэ үөрэх төлөбүрдээх дуу, төлөбүрэ оло босхо дуу? Элбэх төрөппүт ыйыталара буолуо. Биһиги государственное учреждение буоламмыт государственный заказ толоробут. Иһит биһиги полностью босхо ыйыбыт. Любой желающий төрөппүт бэйэтин оҕотун уруттаран хэп онно. Босхо. Дьэ уонна хайдах уонна ханна киирэммит биһиги суруттарабыт. Онтон бука эрэйдэххэ барыта дистанционнай онлайн хитим нөҥүө буолуо. Ону оттон чуолкайдаан ханнык сайтка киирэбит, хайдах уруттарабыт, ону сиһилии эмиэ кэпсээрэ. То биһиги быйыл үөрэх дьылыгар биһиги бүгүҥҥэттэн балаҕан ыйын бастакы күнтэн набор хаалыыбыт. Ол иһин как раз бүгүн передачаҕа тахсыбыппыт наһаа үчүгэй биһиэхэ. Хоруйтары бэрээдэгэ биһиэхэ маннык буолар. Сайтка киирэҕит, биһи сайтпытыгар Саха Эду диэн, или биһи инстаграммытыгар доп образование диэн. Онно киирэҕит, биһиэхэ онно Google форма баар буолар. Ол Google форманы эһиги заполняйдыгыт. Оччоҕуна онно электроннай почтатын сөпкө уруйуоххутуна самое главное онно сытар биһиэхэ. Сорох дьоннор сыыһа суруйан кэбиһэллэр. Тоҕо диэтэргэ биһи ол электроннай почтаҕа уже заявление форматын ыытабыт уонна педагог телефонун номера. Эһиги ол заявлениены толороҕут. Оҕо паспорын ол эбэтэр свидетельство о рождении угаҕыт. Ол копияларын кытта педагог номигар ватсаптыыгыт. Ол педагог олору көрөр, докумуоннара барыта баар буоллаҕына, эһигини WhatsApp группаҕа киллэрэр. Уонна набор уже наборга баар буолаҕыт. Ол WhatsApp группаҕа эһиэхэ этэн биэриэхтэрэ, ханна, хайдах үөрэнэр буолаҕытый диэн. Онтон эһиги аадырыскыт ханна баарый холобура бу хааччах уһулуннаҕына оҕолор иһин биир ханнык эрэ дьиэҕэ бу аадырыһынан тиийэн үөрэнэллэрэ буолуо диэт, ону чуолкайдыахха. Биһи аадырыспыт Ломоносова 35 дробь 7 диэн. Онно кэлиэхпин сөп. Ото дьэ сотору бириэмэнэн хан Халлаан күөх коттеджиттар бааллар. Аха. Оҕо дыбарыһын маннык ойоҕоһугар күөл кытыытыгар бааллар. Сөп. Оны өссө ханнык бөдөҥ проекттар бу билигин буолаары туралларый эһиэхэ? Ата биһиэхэ биһиги хойутуу хаамай бүтэһик чугас буолар улахан бөдөҥ проекттарбыт фестиваль идеи технологии руками диэн буолар. Ол балаҕан ыйын 12-13 күнүгэр буолар. Полностью дистанционнай, полностью босхо. Саҥа приложение биһи саха разработчиктарбыт Скиллометр диэн приложениены разрабатывайдаабыттара. Оны качайдыххана онно онно форма регистрации бар. Барыта боростой качайдыгыт скиллометр киирэҕит уонна кыттыыны ылаҕыт. Любой кыттыбыт оҕо сертификат участка ылыаҕа. Интэриэһинэй буолуо обязательно киириҥ, көрүҥ, балаҕан ыйын 12-13 күнүгэр фестиваль руками. Ээ, олус үчүгэй. Дьэ, онтон бүгүн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр туох тэрээһин ыытылларый? Бүгүн биһиэхэ примерно икки чаастан иккиттэн түөркэ дылы специальный туох буолуоҕа, праздничная программа. Ютубка ыытыллыаҕа. Ютубка киирэҥҥит. Республиканский ресурсный центр «Юные якутяне» или кылгастык РРЦ «Юные якутяне» хоруйдаххытына биһи каналбыт аһыллыаҕа. Ону икки чаастан специально биһиги кыракый оҕолорбутугар молодежные артистары приглашайдаабыппыт, награждение буолуоҕа, министрдар выступайдахтара, инньэ гына көхтөөх кыттыылыаххытын сөп, көрүөххүтүн сөп, интэриэһинэй буолуоҕа эмиэ. Онтон холобура ити сайт нөҥүө киирэммин мин төлөпүөнтэн толоруохпун сөп дуо эбэтэр чуолаан бу компьютертан эрэ толоробун дуо? Холобура компьютер Хоох. Барыта простой. Google форма диэн ссылканы баттыгыт, оччоҕуна телефоҥҥутугар аһаллар или компьютерга аһаллар. То самое сүрүнэ уну те электронный адрыһы олох сыһымыахха наада диэн эттэ. Оннотон туох баар бу суруттарар куруһуккутугар тутула, учууталы кытары сибээстэһэр ньымаҕыт бартан ыытыллар буллаҕа дии. Өссө төгүл хайысхаларбытын сиһилии хойутаан холбоммут көрөөччүлэргэ эмиэ санатыахха. Биһиги Юные Якутяне алта үөрэх хайысхатынан үөрэтэбит, 16 программа бар. Ол курдук биһиэхэ бартын толору эттэххэ английский язык, китайский язык, удивительная Якутия, робототехника, мультипликация, вокал диэн бар, спортивное ориентирование, основы предпринимательства, 3D-моделирование биһиэхэ популярный буолан билигин, экология бес хайысхаларынан ыытыллар, туризм уонна программирование. Барыта босхо, сайтыгар заполняйдан. Холобура, быйылгы сылга саҥардыы суруттарбыт оҕо куруһуокка сылдьар оҕо кини иккис сылын сылдьар дуу эбэтэр биир сылынан түмүктэнэн хаалар дуу? Биир сылынан кини сылдьар, ол да түбүктэнэр. Тоҕо диэтэр, атын оҕолорго эмиэ суолларбытын арыйыахпытын наада, барыларын үөрэтиэхпитин наада. Уларыта сылдьахтарын эмиэ сөп буллар. Уларыта сылдьахтарын эмиэ сөп, сылын аайы. Сөп, Алексей, бу сыры тахсаҥҥын дьэ эбии үөрэхтээһин туһунан сиһилии кэпсээбиккэр, биһиги төрөппүттэрбитигэр быһааран сырдаппыккар эйиэхэ махтал буолуохтун. Үтүө күнү. Сөп, биһиги ватсаппытыгар дьэ баһаалыстааҕыҥ диэн олох эҕэрдэ бөтө кэлэр, онон кылгастык тиэрдэбит. Сиэммитин айыллаананы маҥнайгы кылааска үктэнэр долгутуулаах күнүнэн эҕэрдэлиибит үөрэххэр чэпчэкитик ылынар, өйдөөх киһи буола улаат диэн эбээтэ-эһээтэ Горнай Мытааҕыттан бу илдьиттэрин ыыппыттар. Орто Халыман Илимскэй бөһүөлэк орто оскуола аанын маҥнай маҥнай аһан киирэр кырачаан оҕолору, үөрэнээччилэри, төрөппүттэри уонна учууталлары балаҕан ый маҥнайгы күнүнэн Билии күнүнэн эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Дьокуускайга олорор тапталлаах сиэммит Максим Аржаков бастакы кылааска оскуола боруогун атыллыыр бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕобут үөрэхтээх, ситиһиилээх киһи буоларыгар этэҥҥэ сылдьаргар баҕа баһаам диэбиттэр Тааттаттан эһээлээх эбээҥ дьэ бэйэлэрин тапталларын эмиэ биллэрбиттэр. Оннук. Бу Аллараа Бэстээх бөһүөлэгиттэн Айталина Прокопьевна Егорова бары Мэйэ Хаҥалас оскуолаларын кыһаларыгар уонна чуолаан барыта республика үөрэнээччилэригэр эҕэрдэтин ыыппыт. Балаҕан тутуута дьэ билигин эмиэ биһиэхэ күрэх биллэриллибитэ бэйэҕит эмиэ тэлгэһэҕит таһыгар балаҕаннаах бэйэҕит бу баараҕай көстүүлээх тутуулаах буоллаххытына эмиэ ыытыҥ онтон билигин устууну көрүөххэ. Кыыс дьоло диэн туохтан турарый Кыыс имэҥ дьоло диэн туохтан үөскүүрүй Үүрүмэччи маҥанлык сапсыныытын санатар Чараас уйаҥ иэйиитин таба тайаный Тус маҥан аккынан көтүтэн кэлий дуу Үөрүүбүн үксэтэ ыга кууһанылыы Арҕаа алаас сабаҕыгар уоран миигин таптама Өрүллүбүт суһуохтарбын сыала суохтук сүөрүмэ. Түүмүт үтүө сырданан, дьэ аламай күммүт үүннэ, балаҕан ыйын бастакы күнэ, бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриигэ дьэ үөрэх эйгэтин үөрэххэ барар тиэмэ отон оҕолор тустарынан да кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ сыыйа-баайа бу араас университеттан да тахсаһыртылар, эбии үөрэхтээһинтэн тахсаһыртылар. Билигин салгыы Арктикатааҕы государственнай институт туһунан кэпсэтии буолуоҕа. Зоя Стрекаловская биһиэхэ ыалдьыттыыр скайп нөҥүө тахсар. Үтүө сарсыарданан. Сарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, оттон бу Арктикаҕы искусство уонна культура института. Дьэ, оттон билигин бу үөрэх дьылыгар эмиэ үктэнэргэ, киирэргэ бэлэм диэххэ наада. Дьэ, култуура эйгэтигэр быйыл туттарсыы хайдах аастай, баһаалыста, сэгэтэн кэпсээ эрэ. Аха. Үтүө сарсыарданан күндү республика олохтоохторо үөрэнээччилэр, учууталлар, устудьуоннар барыгытын бу Билии күнүнэн итиитик-истинник Арктикатааҕы уонна культура искусство институтун аатыттан эҕэрдэлиибит. Дьэ биһиэхэ быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны ураты туттарсыы үөрэх дьыла саҕаланна. Күн бэҕэһээ приемнай кампания үлэтин түмүктээтэ. Биһи институппутугар үөрэниэн баҕалаахтар 605 сайабылыанньа киирдэ араас үөрэхтэргэ. Ону таһынан түмүктээн эттэххэ, 193 оҕо дьэ талааннаах уонна бу бэриниилээх оҕолор бу биһи үрдүкпүт үөрэх кыһатыгар киирдилэр. Ол курдук бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, Монголия, Тыва, Алтай, Амурскай, Нижегородскай уобаластартан Камчатскай крайтан уонна Приморскай крайтан биһиэхэ бу оҕолор устудьуон үрдүк аатын сүктүлэр. Биһиги олус эрэнэбит, устудьуоннарбыт олус бэриниилээхтик уонна таһаарыылаахтык үөрэниэхтэрэ диэммит. Очону бу араас регионтан бары устудьуоннар туттарсыахтарын сөп эбит диэн кыдьыктааны киһи сөҕө-махтайар. Бу Саха сирин эрэ устудьуоннарын оҕолорун буолбакка, араас регионтан эмиэ оҕолору түмэр эбит диибин хаҥардыы иһиттим ээ. Итинник иһитиннэриини. Оннук. Сөп онон ханнык хайысхаларга бу ордук билигин ити этэн аһарды туттарсыы буоллай? Саҥардыы бу үөрэнээччилэргэ. Саҥардыы үөрэнээччилэргэ холобур актерскай искусствоҕа да буоллун, хореографическай да искусство буоллун, худуоһунньуктар, дизайнердар, народная художественная культура уонна даҕаны атын үөрэх кыһаларыгар бу эйгэлэригэр профилларга туттарыстылар. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, холобур, ити 605 хайабыланньа киирбит эбит буоллаҕына, ол эбэтэр конкурстаах буолла быйылгы бу приемная компания биир миэстэҕэ холобур биэс оҕо туттарыста. Инньэ гынан биһиэхэ конкурсная ситуация олус үөскээтэ. Биир кэлим холобур экзамен орто таһыма 65 Бал. Аха, уолата эмиэ ИГЭ-лэрин биир кэлим экзаменнэри эмиэ үрдүк таһымнаахтык туттарбыт оҕолор биһи устудьуоннарбыт үрдүк аатын сүктүлэр. Уонна уратыбыт диэн холобур биһиги творческай экзаменнэри туттарсыылары маннык очнай урукку традиционнай ньыманан көрөр эбит буоллахпытына быйыл уратыбыт диэн биһиэнэ онлайн нөҥүө буолла. Бу олохпут ирдэбилинэн бары оҕолор олус эппиэтинэстээхтик уонна таһаарыылаахтык бэйэлэрин холобур устан ыыттылар. Туохха талааннаахтарын, туохха дьоҕурдаахтарын бэл диэттэр худуоһунньук оҕолор холобур уруһуйдуу олороннор биһиги холобур преподавателлэрбит кинилэри бэрэбиэркэлээтилэр буруһуйдуу иһиппилигин олордохторуна. Инньэ гынан олус интэриэһинэй уонна таһаарыылаах приемнай компания аҕалаата. Оччото худуоһунньуктар уруһуйдууллар уруһуйдаан көрдөрдүлэр диигин дии. Оттон актерскай ити мастерствоны эмиэ бартын ырыаһыттарбыт даҕаны бары олох устан ыыталлар буоллаҕа диин Устан устан барытын наһаа үчүгэйдик видеозаписьтаан ыыттылар. Ити биһиги фонотекабытыгар харалла сытыаҕа диэммит олус интэриэһинэй биһиги материаллары буллубут. Сөп. Кыдьытаанытон бэрт интэриэһинэй онлайн нөҥүө дьэ хайдах ааста бу оҕолор төһө артыыстыыллар эбитий бу оттон төһө тиэрдэллэрий бу онлайн хитим нөҥүө артыыстыылларын? Ол дьикти буолуо дии. Оттон баардаах өтөр диэн хахаҕа этии баар. Иһин биир эрдэттэн, кыра оҕо эрдэҕиттэн дьарыктаммыт оҕо тутатына биллэр. Ону таһынан бэйэтэ эмиэ айылҕаттан айдарыылаах оҕо эмиэ биллэр. Инньэ гынан, холобур, приемнай компанияҕа олус үрдүк таһымнаах компетентнай преподавателлэр сыаналаатылар уонна бу үөрэххэ киириилэрин быһаардылар. Эппитим курдук, абитуриеннар олус эппиэтинэстээхтик уонна бу туох баар талааннарын барытын көрдөрөрдүү, бу билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиирдии биһиэхэ видеозаписьтары ыыттылар. Оттон бүгүн күнтэн эмиэ үөрэххит саҕаланна. Бүгүн күнтэн биһи үөрэхпит саҕаланна. 15-ис чыһылаҕа дылы маҥнайгы курстарбыт дистанционный форматынан үөрэнэллэр. Олунньу маҥнайгы күнүттэн Алтынньы маҥнайгы күнүттэн. Бары курстар аха традиционнай ньыманан үөрэнэбит. Сөп. Уонна түмүккэ дьэ бэйэм баҕа санаан, бу билигин туттарсан киирбит устудьуоннар да көрө олороллор, төрөппүттэр даҕаны бааллар. Аһа. Бу үөрэх дьыла бары үөрэнээччилэргэ, бары учууталларга таһаарыылаах уонна тахсыылаах буоллун диэммит, биһиги бэйэбит баҕа санаабытын тириэрдэбит. Туохтан даҕаны чаҕыйбакка, куруук культурабытын үрдүк өссө көрдөрүүлэри көрдөрө туруохпут диэн эрэнэбит. Өссө даҕаны араас дойдулартан бу оҕолору ситим оҕолору ыҥыран бу институт бэйэтин аанын тэлэһийэ аһан дьэ оҕолору көрсүө диэн оттон эрэнэбит. Элбэх маастары, элбэх талаан арыйарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал. Оттон биһиги көрөөччүлэрбит билигин дьэ үлэҕэ үөрэххэ аттаныахтарын иннинэ, дьиэлэриттэн тахсыахтарын иннинэ буоларын курдук дьэ сулустар тугу түстүүллэрий, гороскоп хайдах буоларый, күн-дьыл туруга, ээ бу бүгүҥҥү күҥҥэ гороскоппут тугу этэр эбитий, ону баһаалыста билигин көрөн ааһыаҕыҥ. Хой бэлэлээхтэр тус олоххор итиэннэ күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, төрөппүттэриҥ, чугас дьонун сүбэлэрэ күүс-көмө буолуоҕа. Интэриэскин көмүскүү үөрэн диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус бэлэлээхтэр интэриэһинэй киһилиин билсиһии соһуччу айаҥҥа турунуу күүтэр. Бу күннэргэ олоҕу атын хараххынан көрөрүҥ наада, айар талааннаах буоллаххына ситиһии күүтэр. Игирэлэр, толкуйдамматах этиини ылыныма, үлэҥ миэстэтин уларытаргар тоҕоостоох бириэмэ. Бу күҥҥэ бэйэҕиттэн ураты кимиэхэ да эрэммэтиҥ ордук. Рак бэлиэлээхтэр. Саҥа былааныҥ олоххо киирбэтэҕиттэн хомойума, үп-харчы боппуруоһа баҕарбытыҥ курдук буолбатаҕыттан сыраа түһүүтүгэр ылларыма, сотору кэминэн эбии харчы кэлиитин күүт. Хахай бэлиэлээхтэр уруккаттан сырдык ыра оҥостон илдьэ сылдьыбыт баҕа санааҥ сотору кэминэн олоххо киириэҕэ, чугас киһиҥ көмөтүттэн, сүбэтиттэн аккаастаныма. Кыыс бэлиэлээхтэр, туппутуҥ көмүс кэриэтэ буолар күннэргэ таах сытыма, сыал-сорук чопчу, араас бытархайдарын ааһан иһэн, уларытан иһээр, доруобуйаҕын көрүн. Ыйааһын бэлиэлээхтэр сылайбыт санааҕар чугас дьоҥҥор кыыһырыма, элбэх киһи тоҕуоруһар сириттэн тэйиччи сылдьарыҥ ордук. Күҥҥүн сынньалаҥнык атаар. Скорпион бэлиэлээхтэр аһыыр аскын үчүгэйдик көрүн, доҕотторгун кытта тыл аахсыма, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр анаа. Аһыы тохтон дьалты туттунарыҥ ирдэнэр. Охчут бэлиэлээхтэр эйигин тулалыыр дьону кытта бэрт былдьаһыма, чугас киһиҥ сыыһатыттан иҥнимэ, дьиэлээхтэргин кытта үп-харчы боппуруоһуттан сылтах булан кыыһырсыаххын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр кураанах кэпсэтиилэргэ бириэмэҕин бараама, билбэт дьоҥҥун кытта алтыһаҥҥын элбэх саҥаны, интэриэһинэйи билиэххин сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр үөрүүлээх сону истэҥҥин сүргэн биллэ көтөҕүллүө, бииргэ үлэлиир дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥа элэккэй буол. Балыктар, кистэлэҥ талааҥҥын арыйарга тоҕоостоох күн ыарырҕатар боппуруоскар хоруй ылыаххын сөп. Ис туруккун бөҕөргөт. Билии күнүн көрсө дьэ бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы биэриибит аргый наллаан түмүктэнэн эрэр. Онно биһиги оонньуу оонньоппуппут дьэрэ. Оонньуубут түмүгэ баар билиннэ кыайыылаахпыт ол курдук биир бастакынан сөптөөх хоруйу ыытта дьэ ханнык бу биллэр-көстөр дьон билигин оҕо саас кэминээҕи хаартыскаларын кимнээҕи диэн ыйытыыга Александр Бурнашов, Игорь Егоров уонна Ника Ольга Спиридонова диэн саамай сөптөөх хоруйу этэн оонньуубут кыайыылааҕа буолла, кыайыылааҕынан таҕыста. Ол курдук Ирина Пермякова биһиэхэ оонньуубут кыайыылааҕа буолар. Бүтэһик сыыппаралара 61 5 9 диэн нүөмэринэн түмүктэнэр. Биһиэхэ Ирина быһа сибээскэ баар. Ирина түһэ сыарданаан. Алло. Алло, дорообо, Ирина. Алло. Алло, иһиллэр да, дорообо, Ирина. Эйигин оонньууга кыайбыккынан эҕэрдэлиибит. Саамай болҕомтолоох, саамай түргэн көрөөччүбүт эн буолаҕын. Алло. Аха, истэбин. Иһиллэр да? Дорообо. Эйигин эҕэрдэлиибит. Аха, биэрини көрө олороҕун. Билигин уже үлэбэр кэллим. Ээ, кэллин. Атаат сарсыарда аайы көрөбүн. Наһаа Дьэ хаартысканы тутатына таайбыккын дии. Хайдах биллиҥ? Мин холобура биир бэйэм ыарырҕатыам этэ. Мин бастаан Никаны эрэ билбитим. Онтон дьэ кэргэним этэн биэрбитэ. Александр Бурнашову уонна Игорь Егорову. Хантан эрийэн кэллиҥ? Мин Дьокуускайга. Э, Дьокуускайга бааргын. Аха. Бүгүн дьэ балаҕан ыйын бастакы күнэ. Бэйэн бу балаҕан ыйын бастакы күнүгэр оскуолаҕа барбыт түгэҥҥин төһө үчүгэйдик өйдүүгүнүй? Наһаа үчүгэйдик өйдүүбүн. Мин алта саастар оскуолаҕа киирбитим. Чурапчы орто оскуолатыгар. Наһаа үчүгэй сырдык, сылаас баай күн этэ. Сөп. Ирина эйиэгин эҕэрдэлиибит уонна да бу бичик кинигэ кыһатыттан бу олус үчүгэй оҕоҕо оҕо үөрэҕэр бу аналлаах кинигэлэри бэлэх уунабыт. Махтал. Хантан хайдах ыларгын сиһилии быһаарыахпыт. Кырдьык оттон саҥа ыйы кыайыы көтөллөөх, кыайыы үктэллээх хаҕалаата. Ол курдук Ирина ыйын барта табыллан истин, Бары тэни баҕарабыт. Сөп онотон биир эҕэрдэни ааҕан иһитинэриэн билии күнэ үүмүтүнэн Бүлүүгэ олорор Анисимова Нарияны аан маҥнай бастакы кылааска киирэргитинэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэн сиэн балтыбытыгар үчүгэй үөрэҕи баҕарабыт, олус күүскэ таптыыбыт, хомустаахтан эбээҥ, эһээҥ, эдьиийдэриҥ диэн баһаалыста эҕэрдэбитин ааҕыҥ сюрприз буолуо диэн оттон көрдөспүттэрин хайаатар даҕаны биһиги ааҕан биэриэхтээхпит, бу эҕэрдэлиэхтээхпит диэн санааттан Бүгүн күн түмүктүүбүт. Түмүктүүбүт диэххэ наада. Кырдьык оттон бүгүн оптуорунньук күн барыгытыгар ситиһиилээх буоллун, саҥа ыйынан доҕоттор, билии күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ, өссө биирдэ чуораанчыкпытын тыаһатыахха. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Мин тулам барыта санатар эйигин Бэлкистэр айылҕа саҥарар киилии Хараҥа түнэргэ ыйдаҥа күлүгэ Аһаҕас түннүкпэр эйигин көрдүүрэ.